Father haste ni shimingbo haste rogobo birkhungrok hapaini phasingo kotal phunuk mungrok rujakmani haste hapani phasingte asalo kotal daki muroni bisingobo covid test rok naikol muroni bisingte bo samurokno tei saklaimani kendro hapa phiaba tripura roka daki muroni bisingte bo tabo samungman nukjaga haste ni father bisingni bisingte bo nukjagai tongmani aro rogo birkhungrok phaitini o tei kubuni bisingte bo nukjagai tongmabai haste ni shimibo tripura rogo phainani hingka hingke abono tei kotal rider rok swnamui rwjakmani jotoni slai abo hai swnamjakmani nukjaka Kerala Paschim Bongo Himachal Pradesh Sikkim Manipur Mizoram Meghalaya Arunachal Pradesh tei Nagaland ni simi auli rogo phaimani a birkhung bathak tai haptani o aboni swkangno dambrui chisa ni swkang negative report rokno bo tongnani nangnai aborok sajaka aboni logio no tongna nangnai double dose ni tigana harmani rokni phunukmung rok a kaisugo haste rok phunukmung rwjakmani aborokni bisingtwi bo nukjagui tongmani tei kubuni ni simi haste rogo phainani bagui bo Tripura rogo hapnani bagui double dose ni tigana harmani aborok phunuknani nangnai report rok kwrwi hingke phainai rokni bisingtwi bo tongnai borok rok aulini birkhung bathak tai rogo abono tei bo borokni amjung rok runani nangnai amjung rok khlaitani rogo negative rok phaikha hingkhe borok nok rogo thanani bagui bo aroni yokmung rok manai haste ni tongnai corona rok chopro mungkalai hingke salchi brui ni bagui bo boni nok rogo no tongnani nangnai haste ni sakham beding ni dagi mungni haike bo aborok no saklai rwjakmani aborok no gosui naharui tongnani nangnai haste hapangni phunukjakmani corona ni rider rok no tui phiaba aborok jotono siplai rogo simino a rider rok sajak tongo hwnui bo khakso phaisingni borok rokno obo haino silsamung khlai tongmani tabuk haste rogo bureau report channel Dinra।